أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ Gambiya kanunteelu, moo-wo-moo i be daa-wo-daa, nte Bakary Sayibo Sanneh, nte le fintita ɲiŋ wuraaroo, ka ali kontoŋ, moo-wo-moo i be daa-wo-daa, i kontoŋo, i too niŋ i kontoŋo la. Ka duwaa ke, Ala maŋ kayiroo siyaa la Gambiya bankoo kaŋ. Ala maŋ Ala Mansa Tallaa ye Gambiya bankoo bondi i be masiiboo meŋ kono. N fintita naŋ puru ka diyaamu tumoo meŋ na, His Excellency President Barrow ye a la mitiŋo ke Fooɲi kono, Sibanor saatewo kono. Tumoo meŋ na a be a la Meet the People tour, meŋ ye a loŋ ko a niŋ moolu be kacaa kaŋ, bankoo kaŋ taariŋ, ka moolu la bataa daa ka a loŋ, aniŋ moolu ye kacaa a be dadaa la ɲaameŋ. Ŋa a miira wo mu kuu betoo le ti, niŋ i taata i wulita puru i niŋ moolu ye kacaa. I ye a moyi, i ye a moyi moolu ka meŋ fo. I si jaabiri ke jaabiroo meŋ ye a loŋ ko dadaari jaabiroo lem. I si jaabiroo ke jaabiroo meŋ ye a loŋ ko moolu si jikoo soto. Woto wo le ye a tinna, bankoo la constitutiono sonta puru president-wo-president be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, saŋ-wo-saŋ a si wuli a ye taa a ye bankoo moolu la kusonsoŋ, aniŋ bankoo moolu ye kacaa. Bari ŋa meŋ moyi diyaamoo to, diyaamoo meŋ ye a loŋ ko a bota Demba Sabally daa to, meŋ ko ate le Minister of Agriculture, ate le be marariŋ agriculture, anduŋ a ko Fooɲi diŋo le mu a ti. Biriŋ ŋa a moyi araba luŋo, fo bii n maŋ diyaamu. N na diyaamubaliyaa a maŋ ke ko kuu ti. Bari nte ŋa a miira ko, kuu-wo-kuu niŋ a keta, hadamadiŋo ɲanta tenkuŋ na. I ye a lamoyi, i ye a jiibee muŋ ne keta aniŋ muŋ ne be naa fo la kotenke. Ŋa a miira nuŋ ko minista ye meŋ fo Sibanor, biriŋ araba luŋo, biriŋ a seyita a yaa, a taata a ye laa, walla a taata fo a siita a la buŋ kono, a be a lamoyi la a faŋ ma. Ka a lamoyi a faŋo ye meŋ fo, a ye a lamoyi a faŋo la faŋ. Tumandoo baa to, ŋa a miira nuŋ ko a si muru nuŋ moolu kaŋ, ka a fo moolu ye ko n na wo kumoo mu mistake kumoo le ti. Wo le ye a tinna n maŋ koronto ka a jaabi. Ŋa a jiki nuŋ ko a be wo le ke la nuŋ. Bari n naata a je ko tooɲaa lem, a te wo ke la, because a pareeta a ye meŋ fo, a diyaata a ye puru ka a fo. Bari n lafita meŋ fo la Minista Sabally ye, wo lem ɲiŋ ti ko, i la diyaamoo Sibanor, anduŋ i diyaamuta Fooɲi kono, anduŋ ite minista ko ite mu Fooɲi diŋo le ti, i naata wo diyaamoo ke dulaa to, dinkiraa to, daameŋ to, i ko ite bota wo le to. A ye a yitandi n na ko, hani a tara i bota Fooɲi, woto Fooɲi kuwo filita ite la le. I maŋ feŋ-wo-feŋ ne loŋ meŋ be taama kaŋ Fooɲi kono. Nte laata wo le la, i la diyaamoo le ye wo yitandi. Ko feŋ be keeriŋ Fooɲi kono, ite faŋo ye a fo ko ite bota dulaa meŋ to, meŋ be keeriŋ jee, ite maŋ feŋ-wo-feŋ ne loŋ jee. You know nothing about what's happening in Fooɲi. Bari ite la minista, ite minista, i ko dipitee luuloolu mennu ye a loŋ ko i fintita ka ɲininkaari ke ko, Senegaleel meŋ be siiriŋ Fooɲi ye bo jee. I ko North Alliance le ye wo ke. North Alliance wo le ɲiŋ ti moo, APRC nkoolu, ntolu maŋ ke parti ti, North Alliance maŋ ke parti ti de, APRC lem ntolu ti. Niŋ i ye a je i be a fo la n ye noota la, ntolu le ŋa m baŋ ka taa Barrow yaa, ka taa ite be daameŋ, ite be sondiŋ ka tara daameŋ, faniyaa be daameŋ. Because ntolu ye a je le ko ka taa Barrow yaa mu faniyaa le ti. Because ntolu wo balaŋo, i ka a fo NOC Alliance, wolu le lafita ECOMOG ye bo Fooɲi kono. N lafita a fo la i ye ko, i la lafibaliyaa NOC Alliance, a maŋ ntolu tereŋ. Bari ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i nene buka lafi Yaya Jammeh la. Ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i nene buka lafi APRC patiyo la. Ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i nene buka lafi Yaya Jammeh la mararoo la a la waatoo bee. Woto feŋ feŋ ye a faŋ nakindi Yaya Jammeh la aniŋ APRC la, ite be ke la moo le ti meŋ te lafi la wo la kotoke. Wo le ye a tinna i la lafibaliyaa NOTO Alliance, your hate for NOTO Alliance, a maŋ ntolu surprise, ŋa a loŋ ko i be wo soto la le. Bari, Honorable Minister, ite kuu noo la wo to. NOTO Alliance, ite maŋ kuu noo la wo to. Ite kuu noo la NOTO Alliance. NOTO Alliance naata le puru ka sabati. Ntolu mu APRC patiyo militanoolu le ti. Anduŋ ntolu mu APRC patiyo militanoolu meŋ ye a loŋ ko m be Yaya Jammeh kooma. Ntolu te Yaya Jammeh jamfaa la, a maŋ possible. Niŋ ite be siiriŋ ka wo miira, i si taa i ye jiyo miŋ, taa i ye jii sumayaa miŋ. Nte Bakary Saiboo Sanneh le ye a fo. Woto ite la lafibaliyaa NOTO Alliance fo ka kumoo fo meŋ maŋ ke tooɲaa ti ntolu ye, a maŋ ntolu tereŋ. Bari i te kuu noo la jee, i te kuu noo la NOTO Alliance la. N lafita a fo la i ye ko dipitee luuloolu mennu fintita ka diyaamu ko soojaaroolu meŋ be siiriŋ Fooɲi, meŋ mu Senegalese soldiersolu ye bo jee, i la ɲantoo lem, i la right lem ka a fo, anduŋ i ye kumoo meŋ fo, a maŋ ke itolu faŋo le ye a siita ye a kumoo ɲiŋ ye a kerekere, i be diyaamu kaŋ moolu la mennu ye a loŋ ko wolu, i be siiriŋ wolu le dipitee buŋo to. Wolu le karte fayi i ye puru i ye diyaamu itolu tooyaa la. Woto dipitee luuloolu la diyaamoo mu Fooɲi la diyaamu kaŋo le ti, Fooɲi la kaŋo lem. Fooɲi la kuma kaŋo lem, ntolu le ŋa a duŋ i bulu, i ye taa i ye a fo moolu ye ko m maŋ lafi. Bari ite ko NOTO Alliance, wo le maŋ lafi. Wo le be demand ke kaŋ. N lafita a fo la, remind la ko, niŋ i ye a je n ko i maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ Fooɲi muumee ke. Ɲininkaaroo puru ECOMOG aniŋ Senegali soojaaroolu ye bo Fooɲi kono. A keta nuŋ janniŋ NO Alliance be form la, janniŋ NO Alliance be soto la. Wo waatoo le kono le Senegal soojaaroolu ye Haruna Jatta boŋu ye a faa. Wo waatoo NOTO Alliance maŋ soto. Niŋ ite ko ntolu le be wo ɲininkaa kaŋ, n lafita a fo la i ye ko NOTO, ka ɲininkaaroo ke Fooɲi kono, puru wo soojaaroolu ye bo Fooɲi kono, wo keta nuŋ janniŋ NO Alliance be soto la. Woto ite, you are ignorant of what is happening in Fooɲi. You are ignorant of muŋ tumaa le NO Alliance sotota. N lafita a fo la, m be lafita kuma kiliŋ ne fo la, Your Excellency, sorry, Minister Sabally. Ka ɲininkaaroo ke puru ECOMOG ye bo Fooɲi kono, Fooɲinkoolu le ye wo ɲininkaaroo ke. Ite la loo sibaanoo ka a fo ko, Fooɲinkoolu lafita puru soojaaroolu ye tara Fooɲi kono, mu faniyaa le ti, faniyaa lem, you are lying. Fooɲinkoolu nene maŋ lafi a la, anduŋ i ye a yitandi le sanji jamaa. Wo le ye a tinna faŋ, wo demonstration le ye a tinna, Senegal soojaaroolu ye Haruna Jatta ye a faa. So niŋ ite ko Fooɲinkoolu lafita, i si seediyaaroo ɲiŋ fintindi ntolu ye. Seediyaaroo meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ko, the majority of meŋ be Fooɲi be lafiriŋ ECOMOG ye sii jee. Muŋ ne mu i la seediyaaroo ti? Woto niŋ moolu ko i ye ko doctor, I am disappointed. Niŋ ite la londoo be daameŋ, ite maŋ survey ke wo la. You did not indicate any survey, any document meŋ ye a yitandi ko ite ye survey le ke, anduŋ a ye a yitandi le ko Fooɲi jamaa be lafiriŋ ECOMOG la jee, woto i ye meŋ fo jee, a maŋ ke tooɲaa ti, faniyaa fumoo lem. You are lying. Fooɲinkoolu maŋ lafi soojaaroolu la jee, aniŋ daliloo meŋ ye a tinna i maŋ lafi jee, wo le ɲiŋ ti ko, Fooɲinkoolu le be bataariŋ jee. Ite be a fo kaŋ moolu ye ko, ECOMOG soojaaroolu be Ɲoomi, ECOMOG soojaaroolu be Kombo, wo ne ye a tinna Fooɲinkoolu ko ECOMOG soojaaroolu ye bo jee. Anduŋ ite kiliŋo ko, ECOMOG soojaaroolu la taroo Fooɲi, a maŋ moo batandi, faniyaa lem. Tooɲaa, tooɲaa, Minister Sabally, you are very selfish. Because meŋ be keeriŋ Fooɲi, niŋ a tara a keta nuŋ i la immediate family, i ye meŋ fo in Sibanor on Wednesday, i te a fo la. But because a maŋ ke i la family ti, mennu faata Fooɲi kono, because of ECOMIG la taroo jee, because Senegalese forces la taroo jee, a maŋ ke i la family ti, a maŋ ke i la haaji ti. Wo le ye a tinna i be ɲiŋ kumoo fo la ka a fo ko Senegalese la taroo Fooɲi, a maŋ ite batandi. Haruna Jatta faata Senegalese le bulu. Ite lafita a fo la ko Haruna maŋ baadiŋ soto Fooɲi. Ite lafita a fo la ko moo maŋ bataa wo la. Accident jaŋ le keta Fooɲi checkpointolu to, meŋ be Fooɲi, because of the mounting of the ECOMIG or Senegalese checkpoints. Moto jaŋ le boyita Bwiam. Tiɲaari jaŋ le keta jee. Jumaa le lafita wo tiɲaaroo la? Ite si a fo ko moolu be lafiriŋ wo la? Ite minister, i minister too. Bari n maŋ surprise ko you can only be a minister in a sleeping government like this one. Bari mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a ye a ɲaa yele, ite te ke noo la minister ti. Niŋ i keta nuŋ minister ti, niŋ Barrow mu doo le ti, a ɲanta ite bayi la le from today. Ka bo Araba luŋo biriŋ i ye i la speech ke, Barrow ɲanta ite bayi la le, a ɲanta a loŋ na ko you know nothing about a place that you claim you belong to. I maŋ feŋ wo feŋ ne loŋ jee, i maŋ feŋ loŋ Fooɲi to, i be Barrow neenee kaŋ ne, i be Barrow deceive kaŋ ne. Barrow ɲanta ite bayi la le. Kaatu i maŋ a maakoyi, i maŋ tooɲaa fo. Woto i maŋ Barrow maakoyi. A ɲanta i bayi la le. Ite ɲanta meŋ diyaamu la Fooɲinkoolu ye faŋ, wo niŋ ɲiŋ diyaamoo maŋ kiliŋ. Fo ite mu defense minister le ti ba walla interior? I maŋ a fo moolu ye, n be n na kuwolu mara la ɲaameŋ Fooɲi kono. Niŋ i ye Fooɲinkoolu faŋo dandalaa nuŋ kene kuwo la faŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be n nafaa la agriculture la kuwo la, wo faŋo si fisiyaa nuŋ faŋ. Bari i maŋ wo ke. I ko ka taa Barrow la mansakundaa le defend. Niŋ Barrow mu doo le ti, a ɲanta ite bayi la le. You are not helpful to him. A ɲanta i bayi la le. N lafita a fo la i ye ko, Fooɲi, ntolu maŋ lafi ECOMIG la, maŋ lafi Senegalese la, a maŋ ke bii ti. Casamance rebelolu tarata Fooɲi kono sanji jamaa, moo nene maŋ problème je meŋ siyaata. Biriŋ Senegalisolu naata jee, moo jelu le, seruŋ dammaa, moo jelu le displaced in Fooɲi? Moo jelu le bataata, moolu jelu le kasaarata in Fooɲi? Ɲiŋ waatiŋ kono moolu faata in Fooɲi. It's because of the Senegalese presence in Fooɲi. Ite ka a fo ko Fooɲinkoolu be lafiriŋ Senegaleolu la taroo la in Fooɲi. N lafita a fo la i ye ko, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko tooɲaa te a kono. Tooɲaa te a kono de. N lafita i ɲininkaa la. I ka Ɲoomi meŋ compare, Ɲoomi moo jelu le faata jee? Ganiyanolu meŋ be Ɲoomi, ite ye muŋ ne, jumaa le moyi ko meŋ faata wolu bulu? Ganiyanolu meŋ be Ɲoomi, jumaa le faata wolu bulu compare to Senegalese meŋ be Fooɲi? Moolu faata itolu bulu le. Senegalisolu bulata moolu la musoolu nooma fo a keta keloo ti in Bwiam. Wo tumoo ite be mintoo le, Minister Sabally? Fo ite maŋ wo moyi? Wo le ye a tinna n ko you are ignorant of what's happening in Fooɲi. You are ignorant of what's going around in Fooɲi. Niŋ i maŋ feŋo loŋ, i la poosoo kana i dundi kuma kalantaŋ foo la. I la kumoolu mu kuma kalantaŋ foolu le ti. Kuma kalantaŋolu lem. I ɲanta bolosee la Fooɲinkoolu ma le. Kaatu i ye meŋ fo a maŋ ke ntolu soŋo ti. Ka a fo ko ntolu lafita soojaaroolu la, wo nte tooɲaa ti. Anduŋ ka a fo ko Senegal soojaaroolu maŋ moo batandi Fooɲi kono, wo fanaŋ nte tooɲaa ti. Senegal soojaaroolu niŋ moolu keleta Fooɲi. Senegal soojaaroolu la checkpoint ye a tara motoolu boyita, moolu baramata, moolu problemolu sotota in Fooɲi. Senegal soojaaroolu ye moo faa in Fooɲi. Wolu ye ntolu batandi le, niŋ i ka a fo ko ntolu maŋ bataa ti jee, faniyaa lem. We don't expect a public figure like to the rank of a minister ka loo publicly ka faniyaa fo. N maŋ a miira nuŋ. N be n na kumoo jindi la daameŋ, Your Excellency President Barrow, n be i dandala la, n be i yaamari la ko i si i faŋ jiibee baŋ. Anduŋ i niŋ moolu meŋ bi taa kaŋ, mennu ye i surround, i si wolu jiibee baŋ, fo wolu be tooɲaa fee kaŋ i ye baŋ. N ko doolu ye a fo i ye le ko Fooɲi be i kooma le. Local government election o ka naa le in April. Niŋ Fooɲi be ite kooma le, i be a loŋ na, niŋ Fooɲi maŋ tara i kooma, i be a loŋ na, ite Barrow. Woto le, i be mennu ye a fo i ye ko Fooɲi be i kooma, i be i faniyandi la, wala i ye i tooɲaayandi. Bari ite faŋo ɲanta a loŋ na i faŋ fee ko Fooɲi maŋ lafi i la. Aduŋ Gambiyankoolu maŋ lafi i la. Because i la marari ɲaa maŋ correct. You are not, i maŋ tara bankoo samba kaŋ a ɲaama. Your way of governance is very poor. Anduŋ, Gambiyanoolu be jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko i si i maakoyi noo le, i ye a ke a ɲaama. I tiɲaaroo meŋ be ke ite bulu, a si dadaa noo le. Bari feŋ moolu be ite bulu, ite faŋo ye meŋ loŋ ko, wolu naata ite kaŋ, i la moolu jamfaa, i naata kaŋ. Sabally ye UDP le, GDC le jamfaa, a naata ite kaŋ. Ite ɲanta laa la Sabally la baŋ? I maŋ a loŋ ko Sabally naata i yaa because a maŋ kuu noo i ma. Doolu ka a fo ko if you cannot beat the system, you join the system. Sabally naata ite kaŋ wo le ɲaama. A maŋ i bondi noo, a maŋ feere soto doroŋ, a ye kafu ite ma. A ka kumoolu fo i ye meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Sabally ye meŋ fo ite ye in Fooɲi is wrong, is not true. Mansa ɲanta ke la mansa ti. Fooɲi is for everybody. Fooɲi niŋ Gambia be Gambia le kono. Ite te Fooɲi fatanfansi noo la. Niŋ moolu meŋ ka a fo i ye ko kana i mind, don't mind them. Niŋ i mu ɲaatonkoolu, diyaamoo fintita moolu la kuwo to. Moolu ka loo i ka a fo i ye ko don't mind them. Wo moolu maŋ ke moo kendoolu ti ite ye. Woto mennu ka a fo i ye ko Fooɲi, don't mind Fooɲi, a dunta jaŋ a fintita, a keta teŋ, a keta teŋ, i ka kumoolu fo i ye meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Your Excellency President Barrow, n ko i ye i faŋ korosi baake, i ye i taaɲoolu, aniŋ i kuu keɲoolu mansakundaa to, i ye i korosi baake. I te beteyaa noo la moo bee ye de. Bari ɲinnu meŋ ka a fo i ye, especially meŋ ka i feed about Fooɲi, n be a fo la i ye ko jamaa ka faniyaa le fo i ye. Moo wo moo ko i ye ko Fooɲi a be diyaariŋ i ye le pour soojaaroolu ye tara jee, a maarii be faniyaa la. Is lying. Anduŋ, kuu bambali te keeriŋ de, Your Excellency. Kuu bambali te keeriŋ. Ntolu laata ko, a meeta ɲaa wo ɲaa, bataa aniŋ dunoo meŋ, duŋ koleŋo meŋ be ntolu kaŋ Fooɲi kono, a be baŋ na le niŋ Ala sonta. Anduŋ a be baŋ na kayira kono, tooɲaa be sabati la. Bari i si i la moolu yaamari, i si tooɲaa fo i ye. Niŋ i ye tooɲaa fo i ye, wo be i maakoyi la i la decisionoo to. Bari ka kumoolu fo i ye mennu ye a loŋ ko siniŋ saama, i faŋo ka a je ko wo te ke noo la. Saayiŋ, a maŋ ke laakira kuu ti. I ko Fooɲi be i kooma le. April ka naa le, 2023 elections. Wo maariyoolu meŋ ko i ye Fooɲi be i kooma, ka naa fasi, ka i kumandi, ka a yitandi i la ko, hani bii, fo tooɲaa le mu baŋ, Fooɲi be n kooma le baŋ, kaatu Fooɲinkoolu be a yitandi la le ko, we are not with you. Until ntolu maŋ ite koŋ, maŋ i koŋ. Bari i be meŋ ke kaŋ ɲiŋ ye, wo le ye a tinna n maŋ lafi feŋ feŋ ka i batandi, n nene te lafi la a maarii la. Fooɲinkoolu ye muŋ ne ke ite la fo n ka ɲiŋ bataa soto? Moolu ka droneolu ke fayi ntolu la mennu ye a loŋ ko fondinkeelu ka faa, a maŋ mee fondinkee faata Jifanga. I ye doo fanaŋ barama, wo bee mu droneolu le ti. Anduŋ a bee ka ke frontière kono. Moo maŋ ite moyi, i ye finti i ye diyaamu, moo maŋ mansakundaa moyi, i ye finti i ye press release o ko ka kuwo condemn. Ali be deeriŋ. Niŋ ali ye wo ke, you have given us enough room pour ŋa speculate ko, woto a be diyaariŋ ali ye le. Because ntolu maŋ feŋ moyi. Gambiyankoolu, n be a fo la ali ye ko bii, koleyaa be Fooɲi le kaŋ. Bari ali si a miira ko, saama a si tara doolu kaŋ fanaŋ kaŋ de. Woto ali ŋa loo ŋa tooɲaa fo. N kana a jiki ko Fooɲi kuwo le mu. Ɲiŋ mu bankoo la kuwo le ti. A munta a be ke kaŋ Fooɲi le doroŋ, bari a si ke noo dulaa doo to fanaŋ. Bii nte be koleyaa kono, i ye i ɲaa kaasi ko i te daa ti jee. Siiɲoo kuu buka siiɲoo kaari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.